Hello guys, welcome back to my vlog. Ang tin Thang wedding go. Hangke nice only. Hangke tahu sung direct gift painai, gift paima pore direct wedding of painai hangke by wedding thang Malaysia. Ke chungoro phaga price paine bagoi biani goro manthogo birthday rongni manthogo bang mano in jaga au kumar gat o guys tahu packing khinai chungoro ni kap na kha so au na kha au set na kha ye bono packing khinai yang kalian dukan joto manthogo birthday ni wedding ni gel khata kolom ro manthogo nge chung oro mangno bisi paijago mane wedding price rok birthday ni khaina ka oro no bisi payo nge price nama phunogano nge chung price igoro reza packing khai khado packing khai phunogano packing khai tong tabok kap sena su kap amar phone kole tar paina phone kole mani kam mana kam surprise nabi kita tahu ini dugan gift rok pai kan chung direct phai kya ko bkai bia thaman lama hangge nai tung do paya sak jara hangge direct thangoi bia ni geto Malaysia no niko yang te bia thango gari rok bang ma ke direct bia ni geto thang Malaysia no kurung tong ni pai thesa jara bye inke dugan gift rok pai kan chung direct phai kya ko bkai bia thaman lama hangge nai tung do paya sak jara hangge direct thangoi bia ni geto Malaysia no niko yang te bia thango gari rok bang ma ke direct bia ni geto thang Malaysia no kurung tong ni pai thesa jara hingke guys narok chong khana e video boni phagani do o video hingke ang et khai khata hingke ja afro ang tai geto tai video se khai mandia tabni ke boroko porikha wedding pra pai ni sari go mai jabai buitha samai kya at least tai dozen arjun ando laso boro hingke abono video kita malam ngan video khaliya hingke ane video rok ngok jare subscribe khai di ngan video ka su jare yang nai dinni bagoi ge support chimi khai di guys one day complete khai ni
tei kisan bahasa itu share kaidi ke norok bai malai next video ke thank you for watching je nai tongnai rong no please ani YouTube channel hoite ang hambai dio ke always support khaija no ang monong bai kaham kam tum na no chesta khayo kan blog os jar tin nai na we malai finai next video was so